Video ni perlaku pandoboon perkarejo ni bengkel dohot tu opung-opung na puna sa bengkel viral di media sosial. Dung sa minggu gabe buron, tersangka ujung na gabe ditaku polisi. Songonon ma rekaman video ni pandoboon sa Dabawa na marumur 44 tahun, nama inisial DJH alias Dedi, tu perkarejo bengkel dohot na puna sa bengkel, sampai gabe viral di media sosial. Hajadian ni marmula iari Minggu sada Januari 2023 siang di Dalan Cokro Aminoto, Kelurahan Melayu, Kecamatan Siantar Utara, Kota Pematang Siantar. Parlaku pandoboon nama umur 44 tahun, warga Jalan Sriwijaya, Kelurahan Baru, Kecamatan Siantar Utara. Nagabe korban marinisial A 24 tahun, masyarakat Kabupaten Simalungun, dohot TLT ono pulusia tahun, masyarakat Jalan Ade Irma Suryani. Dang terima tu perlakuan ni tersangka, dua halak korban mangalaporhon perlaku pandoboon. Lobi sian sa minggu iburon DJH alias parlaku pandoboon boy itakup dan ngadong perlawanan di hari Senin sia Januari 2023 borngin, tepatna ijalan lintas Sumatera Siantar Parapat. Kapolres Pematang Siantar Kasat Reskrim AKP Banuara Manurung Mandokon marmula sian si perlaku naso terima kareta nama dabu tiki i-service nama bain gabe sega handle koplingna. Ima gabe marujung pandoboon tu parkarejo bengkel dohot na puna sa bengkel. Alani ni pandoboon na ibain ni tersangka karyawan bengkel gabe luka-luka ibohina dohot bibirna. Molo pengusaha bengkel adong luka robe ibohina. Alani hona onderdil ni kareta na ilempar tersangka. Tutup mesin itu Pak, Memang diawali ketika memang sepeda motor pelaku jatuh ketika mengganti rantainya, ya itu motifnya, ya. Tersangka sonari nunga itahan Imako Polres Pematang Siantar jala diancam hukuman 2 tahun 8 bulan penjara.